Nivyo, mu burongozi twarimwo twarasenga, kandi byaratugiriye ikimazi kininiya cyane cyane gose, byaradufashije. Burya uko uduga hejuru, arazi no gukoroka nabi iyo uri hejuru cyane. Nico gituma n'ibibazo uhurirayo navyo hariya hejuru sico kimwe n'umuntu ari ku metero 2. Uri ku metero 10 atera abona ko ari muri danger gusumba uri ku metero 1 canke 2. Rero byadusaba gusenga cyane gose, kubera nyene byari biremereye, ntibyari byoroshe. Ibibazo byo biba bihari. Mubona abantu biruka mu miduga icanye n'irengana isura ivumbi, ariko burya bayicayemwo ntiwave wibaza ngo kuduza ibitugu ni cyane, ngo bavuge ngo ego ndabaciyeko. Oya, hajya mubona biruka, umuntu aba ariko ariruka, muga hajya abayiruka ariko araja no mu bindi bikorwa. Harya urashobora no guca ku bantu ntunababone, ntubone ko waciye mu bantu, ntubone uko byagenze, kubera nyene ibyo uri kurirukamwo n'ibyo utekeye ufise nyene byo gutanga, canke ufise by'ibibazo bigukikuje hirya no hino. Twebwe rero bugiye imyaka 15 twaratunzwe no gusenga cyane, byaradufashije gose. Twarumva twari twanavyumvikanye n'uwo twubakanye, turavuga ngo gusenga tubishira imbere, turanahana n'iminsi yo gusenga mu ndwi. Mu ndwi, uretse twafashe programme spéciale yo gusenga, twari dufise iminsi 2 yo gusenga mu ndwi. Umunsi wa mbere wo gusengera umuryango, uwundi wari uwo gusengera igihugu. Rero tukavugana tuti aha rero nta vyamenye, birasaba gusenga. Nagira ubuntu agaruka azi gusenga. Yari umuntu ashobora gupfukama amasaha 2, agapfukama ikivi rimwe, irindi akariduza, yaruha agapfukama ikirindi, irindi akariduza. Yari afise ukuntu adasenga adapfukamye, agasenga amasaha 2 adahagaritse, yaruha akicara gata, akongera agasubira agapfukama. Kandi by'ukuri byaradufashije cyane, umutwaro waraduhwahukiye. Nubwo usanga biremereye, byarahwahutse, tukumva ko biduhwahukiye, ku buryo n'ico twumvise kibaye ari ico mu gihugu bihutira gusenga. Nk'akarorero, nk'ibya 2015 ntibyari byoroshe, ibihuha byari bihari bivugwa hajya nyene muri kujya kwezi kwa gatanu. Ikintu twakoze, twarasenze Imana, kandi n'imbere yuko yemera yuko abikora twarasenze, bivanye n'ibyo abantu bariko baravuga. Erega burya abantu batanguye kuvuga ukikawusha nyene, sinzi ngira uba urwaye. Abantu baravuze, mugabo turasenga: Mana, ubugombe bwawe ni ubuhe muri ibi bintu abantu bariko baravuga? Twe tugire gute? Dufate iki? Igikenewe muri kino gihe ni uragomba ko tubandanya canke tureka? Ni ukuri twarasenze, Imana iravuga, hanyuma ivuze turashira mu ngiro. Tumaze gushira mu ngiro bigenda nyene kujya vyagenze, mwarabibonye. Hanyuma nahajya twarasenze Imana, igituma bijya byari ibintu bibaye byari gutuma umuntu aca avuga ati basha, ibi bintu ntibiri mu bugombe bw'Imana, reka tubireke. Ariko kubera twari twasenze, Imana iratwemerera, tuca turabandanya. Rero amasengesho niyo yatumye twumva turemye, turabandanya urugendo.